бой приготовиться. Борцам весовой категории 75 килограмм. Руслан Барахаев, Виктор Княжев. На ковре.